بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Arii ka deftere Imaamu al-Bukhari e Muslim, Nelaaɗo meɗen alayhi salatu wassalamu ɓe maaki: "لتتبعن سنن الذين من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا في جحر ضب لاتبعتموهم. قلنا يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال فمن؟" Hadiisi tedduɗo. O maaki, en iwtiray ɗee mofte makko ɗoo, ɓe iwtiray ɓaawo Alyahuuda e Annasaarankooɓe ɓen, cuɓal e cuɓal, sogonal e sogonal. Hay si ɓe naatii e ngayka kullun ka naatata, en jokkay ɓe nder ton kadi. Iwtiren ɓaawo maɓɓe. Nokku goo ni حذو القذة بالقذة. Wono leeɓi benjaare fawndiri non, ko non jokkirten ɓe, iwtiren ɓaawo maɓɓe. Ko goonga makko, sallallahu alaihi wasallam. أشهد أنه رسول الله. Ko mi seede wonde o ko Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, ko maaki ko goonga makko. En iwtiri ɓaawo ɓee ɗoo. En ñentinii ɓe, en jokkii ɓe, e hoore en haanaa ɓe jokkude. Nelaaɗo maakanii en e hadisiiji ɗuuɗuɗi: "وخالفوا اليهود، فخالفوهم", lunndoo e maɓɓe, luutondiree e maɓɓe, senndondiree e maɓɓe. Wi'uɗen enen en wakkilaaki, ɓe jokken ɓe, iwtiren ɓaawo maɓɓe. Ko ɓe watti kon, ko ɗun wattotoɗen. Ɓe addani en pantalooji seekiiɗi kesi, jean kesi seekaaɗi, wattiɗen ɗin ɗon ɗen. Ɓe fembi yoga e hoore, ɓe acci hoore, femborɗen non, suka fembori non. Rewɓe maɓɓe watti weeɓitii ka yaasi, jiima men jokki ɓe. A waawaa senndindirde Mimi e Mariyama ka laawol, fow ko gootun ɓe senndondira, fow ko gootun ɓe wattoto. Ɗun ko faljere mawlanaande non. En haanaa nanndintinaade e ɓee ɗoo. Ɓe ñaamirii nano, ñaamirɗen nano, yarirɗen nano, jokki iwtiren ɓaawo maɓɓe. No gay e nder nduu lewru fende wonɗen e muuɗun ɗoo, sikke ko feeto meɗen enen, sikke ko juldeere meɗen enen, tawde maa juldeere meɗen, juldeere yimɓe heeferaaɓe. 31 mayru on ɗoo kadi ko feeto maɓɓe. Immoɗen jokken ɓe, iwtiren ɓaawo maɓɓe, waalee yimeede, waalee ameede. A sikkay ko juldeere meɗen wonɗen waɗde, ko juldeere heeferaaɓe nden, en haanaa ɓe ñentinde. Nelaaɗo maaki: "فخالفوهم", luutondiree e maɓɓe, to nanndu e maɓɓe. Kala ko haɗi en enen en jokki ɗun ɗon, iwtiri ɓaawo ɓee ɗoo yimɓe, yimɓe ɓe anndaa wanaa diina meɗen ɓe jokki. Awa haray jokkugol ɓe, tawta ɓe, walla ɓe, 24 maɓɓe e 31 maɓɓe oo ɗoo, ɗun haananaa aadenjo julɗo on. An ko a julɗo, weltoro diina maaɗa kan, weltoro juldeeje maaɗa ɗen, suumayee e donkin, ko ɗun ɗoo marɗen juldeeje. Amma 31 e 24 e ko wanaa ɗun, ɗun wanaa enen jeyi ɗun. En haanaa mantorde ɗun, weltorde ɗun, wewlirde ɗun, fijirde ɗun, en haanaa waɗde ɗun ka diina meɗen ɗun. Hara en torondiri, en jeeginiri, lunndo ɓee ɗoo yimɓe. Ta fembo ko ɓe fembi kon, wattoɗo no ɓe wattori non, ñaama no ɓe ñaamiri non, yara no ɓe yariri non, fow wonon huunde hara on senndondira. Enen ɓe wanaa en gootun. Ɓee ko yimɓe tikkanaaɓe, yimɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala huɗi. Iwtira ɓaawo ɓee ɗoo, ɗun ɗoo ko haanaa, ko huunde nde haanaaka waɗeede. Hara en torondiri, en jeegindiri, wata en tawtu ɓe e juldeeje maɓɓe ɗen e diinaaji maɓɓe ɗin. Hara ko ɗun torondirɗen, jeegindirɗen. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.